Honorable Kamlepo Kalua mu parliament yankula fundo zokwana ziwiri. Yoyamba ineyo ndogwirizana nayo 100%. Ndogwirizana nayo kwambiri 100%. Ndogwirizana nayo. Fundo number 2 ikufunika debate pakati pa inuyo ena ndo nali yeseyo. Fundo yamba amati dziko kuti likhale losauka ndithu lizikanika kuchita bwino, chimene chopanga contribute, chimene chopangitsa kwambiri ndi kusaphunzira kwa nzika za dzikolo. Yes, izozo ndizoona ngati nzika za dziko zambiri zili zosazindikira, zili zosaphunzira, ndiye kuti ndizovuta. Anyway, pali kusiyana pakati pa kupanda nzeru ndi kusaphunzira. Zimene ndi zinthu ziwiri zosiyana. Munthu ukhoza kuphunzira koma ukhabe munthu wopanda nzeru. Yeah. Munthu ukhoza kukhala osaphunzira koma ukhala munthu wa nzeru. Yes, zimene ndizoona. Why am I saying so? Chifukwa kuti mopeza kuona kuti choyambirira definition tanthauzo la education maphunziro ndi it's a bunch of information, right? Ndithu ndikaphukusi ndithuka information ndithu information. Anyway, nkhani yakulu simeneyo iyo nangulo wako pano ufanike nkhani kuzali maphunziro. Ndi information imene bunch of information imene anthu amdziko tikuona tizidziwa. Tidziwe, tiphunzire zoonadi. Point yamba inali imeneyo. Point ya number 2 inalena kuti schools za secondary zikhale zaulere. Ndi anthu anapeka maganizo na kuti ena magwiza nazo, ena amati primary ndaulere koma anthu akusiyabe bwanji sakuphunzira. Ena amati primary secondary at least yango chepesa fees yo isamakhayo anthu samakwanitsa. Ena kuti it's a good idea zikuona kukhala ncho koma quality amaphunziro ichi izavutirapo. Ndi inyo maganizo anu ndi otani. Koma ndikuti fundo yambirira ndionadi kusaphunzira kwa anthu ambiri mu dziko kumapanga contribute umphawi. Koma fundo number 2 kuti maphunziro a secondary akhale free, akhale aulere. Inyo mukuti bwanji kuti maphunziro sazalowa chintabwalala kuti zaulere basi anthu azizalimbikira sazapasa value kapena akhale aulere ndithu. Chifukwa ena apeka maganizo kuti anthu opempha fees mu Facebook ya ku secondary achuluka ndibe maphunziro akhalebe aulere. Ino maganizo anu ndi otani? Basi comment section ndiyo tsegula Malawian Cameras pasipo muona kuti ipanga bwanji. Nkhani yokhuzana ndi pakati pa maphunziro education umbuli nzeru tizayilongosola mu video ina kuita mbasula tizaonebe kuti tizasiyanise nthawi yakalekale ndi nthawi imene kuti ya civilization yotukukayi. Thank you so much guys, Malawian Cameras. Bye.